Saudara, menyusul perakiraan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG, September memasuki puncak kemarau. Dinas Kesehatan Kabupaten Madiun meminta masyarakat mewaspadai ancaman penyakit batuk, flu, diare, dan demam berdarah. Penyakit yang mengintai saat kemarau antara lain batuk, flu, diare, dan demam berdarah denggi atau DBD. Berdasarkan data Dinas Kesehatan per Juli hingga Agustus 2023, ada 2.905 orang dewasa yang terserang flu, sementara jumlah pasien balita 42.501 disusul 768 kasus diare anak. Kasih Pelayanan Pencegahan dan Pengendalian Penyakit atau P2P Dinkes Kabupaten Madiun, Agung Dodik Pujianto mengatakan penyakit batuk dan flu marak karena kondisi lingkungan yang kering dan angin kencang. Sementara diare disebabkan kurangnya penerapan pola hidup bersih terutama pada anak-anak. Musim kemarau ini terutama ada peringatan dari BMKG El Nino, ada beberapa penyakit yang perlu diwaspadai. Salah satunya adalah batuk pilek panas yang mengarah ke ispa dan pneumonia. Terus kemudian dengue atau panas yang disebabkan oleh gigitan nyamuk. Karena pada saat ini mutasi nyamuk tidak hanya bertelur pada saat musim penghujan, tapi dia bisa bertelur di musim panas yang ditempelkan di dinding. Ketika ada semprotan air dia bisa mata. Jadi yang perlu kita waspadai, meskipun pada saat ini jumlah DBD itu tidak lebih daripada puncaknya di bulan Februari, Januari, Februari seperti itu. Jadi patut perlu diwaspadai oleh masyarakat. Selain batuk dan flu, Dinkes Kabupaten Madiun juga meminta masyarakat waspada ancaman demam berdarah meski bukan musim hujan, sebab ditemukan 10 pasien pada bulan Juli 2023 yang dirawat di RSUD Caruban dan Dolopo. Dirgo Suyono melaporkan dari Madiun.